Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, jemaat GKPS Pamulang. Sadari on songon na somal kebaktianta melalui live Zoom streaming. Model kebaktianta model kebaktian B. Ase homi parmingguanta, ase haganup ma inonaktifkon hita speakerta na be tene i rumah. Paima ipungkah hita parmingguanta, ibere nai panorang saat teduh. Riap ma hita jongjong. Pungkah hita ma ibadahta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 414, ayat 2 pakon ayat 3, eta nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Lape sidea mandilo, domma hubalosi, marsahap ope sidea, domma hutangihon. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na tongtong sirsir manangihon dilo-dilo ni haganupan jolma na porsaya Bamu. Tenger do uhurnami, tongtong do ipardiateihon Ham pargoluhannami, anjaha ikawahkon Ham do hanami mandompakkon sagala na masa. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na pansing hubagas uhurnami, ase riap hanami marsombah anjaha manangihon hata-Mu. Ase lambin sintong janah pitah haporsayaonnami hubani Jesus Kristus Sipaluah hanami. Holong ma atei-Mu, paeleng Ham ma pinggol-Mu manangihon tonggonami on. Amen. Hundul ma huria. Dear pasirsir hita use dodingta hubani Haleluya nomor 7, ayat 1, 2 pakon ayat 5, porini dong maribu hali. Martonggo ma hita, sopothon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham, ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas dame ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so harosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingathon hasoman. Gati pambahenan nami, parsahap nami, mambobai hasoman hubani hurang dear. Gati hanami mamangke hasoman padaskon sura-sura ni uhur nami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangga nami be. Halani ai ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobei-Mu, mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhur-Mu bannami, sasap Ham ma dosa nami in, tompa Ham ma uhur na bayu bannami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasoman hanami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do padan sibahenonku bani sidea dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas ate-ate ni sidea, dob ai use, anjaha seng be ingotonku dosa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni hagoluhan na bayu. Hasangapon ma bai Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Pasirsir hita use dodingta hubani Haleluya nomor 353, ayat 1, 2 pakon ayat 5, marsora do Tonduy ni Tuhanta in. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itahan, itulak hami. Sai tanda dosamu, sopotkon homa. Holong do ateNi, isasap do i. Marunduk ni uhur, sopotkon ma i. Banggainmu na jahat ampa jungkatni. Ondoskon bai Jesus bulat piringni. Tongtong ma sai ingat pangkophopni in. Sai jolom tanganni pangindo ma on, ramoti puhoi hasusianmon. Pabulat uhurhu patuga awon, manggo hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toru, mulak manggoluh humbani na mate, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Shalom. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Sonai homa soman na maribadah i rumah. Sonari tangar hita ma tingting bani hurianta GKPS Pamulang. Pelayan ibadah Minggu bani sadari on 16 Mei 2021, parambilan ai ma Pendeta Oberlin Silalahi, paragenda Siamas Krisman Girsang, sibasa doding Sintua Risjon Abdi Damanik, tingting Siamas Gema Sumbayak, organis Siamas Lisbeth Purba, singers Sintua Roseni Sinaga pakon Inang Rosmilidia Purba. Pelayan ibadah Minggu bani tanggal 23 Mei 2021. Parambilan ai ma Pendeta Dendi Sidauruk, paragenda Bapa Maruli Tuah Purba, sibasa doding Priscilla Saragih, galangan Inang Mike Sitio, tingting Inang Devi Tambunan, organis Nobel Damanik, pemerhati Belinda Damanik, singers Olga Damanik pakon Clara Damanik, tonggo pangipition Inang Leni Manurung, mbasa puisi Dear Damanik, surat tonggosan Sintua Roseni Sinaga, MC perayaan Esther Purba pakon Inang Ervina Saragih. Tingting sipamasaon. Na parlobei, persembahan ibadah. Untuk galangan persembahan ibadah Minggu selama masa ibadah di rumah dapat dilaporkan dan disampaikan kepada bendahara jemaat melalui transfer rekening ke Bank BNI nomor 0908 737679 atas nama Gema HTH Soterio. Na paduahon, ibadah sekolah minggu. Pada hari ini ibadah sekolah minggu dilaksanakan melalui Zoom sesuai dengan pembagian kelas yang telah disampaikan oleh guru sekolah minggu. Kepada semua orang tua agar dapat mempersiapkan anak sekolah minggu untuk dapat mengikuti ibadah Zoom yang telah ditetapkan sesuai dengan jadwal kelas masing-masing. Na patoluhon, PA Seksi Bapa Resort Cikoko. Sesuai dengan program Seksi Bapa Resort Cikoko akan dilaksanakan PA berkelanjutan periode bulan Maret hingga Juni 2021. Acara dimulai pukul 19 WIB melalui aplikasi Zoom dengan tema Otoritas Gereja, dibawakan oleh Pendeta Jameldin Sipayung. Kepada semua anggota Seksi Bapa agar dapat mengikuti acara ini. Na paopathon, periodisasi pengurus lansia Resort Cikoko. Telah diterima surat dari pengurus Resort Cikoko tentang pelaksanaan periodisasi pengurus lansia Resort Cikoko yang akan dilaksanakan melalui virtual dengan aplikasi Zoom Meeting pada hari Senin 17 Mei 2021. Acara dimulai pukul 16 WIB. Kepada anggota lansia GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara tersebut. Na palimahon, PA Seksi Inang GKPS Pamulang. Pada hari Rabu 19 Mei 2021 akan dilaksanakan PA Seksi Inang GKPS Pamulang melalui aplikasi Zoom. Dimulai pukul 18 WIB, sipartugas ai ma renungan humbani Pendeta Alex Sitopu, paragenda Inang Trinora Saragi, siboan doding Inang Eva Purba, doa syafaat Inang Devi Tambunan, dan kepada semua anggota seksi inang agar dapat mengikuti acara tersebut. Na paonomhon, sermon GKPS Pamulang. Pada hari Rabu 19 Mei 2021 akan dilaksanakan sermon GKPS Pamulang dan kepada semua anggota majelis, majelis emeritus, pengurus seksi, pengurus sektor untuk dapat mengikuti sermon ini. Acara dimulai pukul 19 WIB, dilaksanakan melalui aplikasi Zoom dan link akan disampaikan kemudian. Na papituhon, partonggoan GKPS Pamulang. Pada hari Jumat 21 Mei 2021 akan dilaksanakan partonggoan GKPS Pamulang dengan susunan sebagai berikut. Bani sektor sada, tuan rumah ai ma keluarga Bapa Maruli Tua Purba, parambilan Sintua Risjon Abdi Damanik, paragenda Syamas Doharman Damanik, siboan doding Syamas Rohdiarni Sinaga, parmahan na madear Bapa Maruli Tua Purba, doa syafaat Syamas Lisbeth Purba. Bani sektor dua, tuan rumah ai ma keluarga Bapa Henry Purba, parambilan Sintua Udin Purba, paragenda Syamas Nika Saragi, siboan doding Sintua Jonansen Damanik, parmahan na madear Inang Desbri Mike Sitio, doa syafaat Syamas Elida Simarmata. Na pasapuluhkon, pembinaan Biblika Majelis Resort Cikoko. Telah diterima surat pengurus Resort Cikoko perihal pelaksanaan pembinaan Biblika kepada majelis dan pelayan Resort Cikoko, yaitu Sintua, Syamas, ketua-ketua seksi kategorial, dan guru-guru sekolah minggu yang akan dilaksanakan secara virtual pada hari Sabtu 22 Mei 2021. Link akan disampaikan kemudian. Sapuluh sadahon, tumpuan Inang Resort Cikoko. Telah diterima dari pengurus Inang Resort Cikoko undangan pertumpuan paduahon sisahali 3 bulan yang akan dilaksanakan melalui aplikasi Zoom pada hari Rabu 26 Mei 2021, dimulai pukul 10 WIB. Na mangidangi Wanita GKPS Kebayoran dengan acara kebaktian, webinar ekonomi kreatif, kuis webinar Warna Sari. Kepada anggota Inang GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara tersebut. Selanjutnya tugah-tugah. Kontribusi renovasi rumah distrik dan pembuatan aplikasi keuangan dan sekretariatan. Sesuai dengan surat yang diterima dari pengurus resort dan Pokja Resort Cikoko untuk keperluan renovasi rumah distrik 7 dan pembuatan aplikasi dan website keuangan serta kesekretariatan untuk GKPS Resort Cikoko, GKPS Pamulang ditetapkan kontribusi masing-masing pekerjaan sebesar 5 juta rupiah. Kepada jemaat yang hendak memberikan banggal ni uhur untuk pekerjaan tersebut dapat mentransfer kepada bendahara jemaat. Selanjutnya, terkait dengan merebaknya virus corona COVID-19, tetap dihimbau kepada kita semua untuk dapat tetap mengaplikasikan pola hidup sehat dan bersih dengan mencuci tangan menggunakan sabun dan atau pembersih tangan berbasis alkohol, serta mengurangi aktivitas di keramaian dan menggunakan masker jika diperlukan untuk keluar rumah, serta menjaga jarak, dan apabila mengalami gejala flu, batuk, atau gangguan pernapasan agar segera memeriksakannya ke dokter, dan diupayakan untuk tetap tinggal di rumah selama masa social distancing yang ditetapkan oleh pemerintah untuk dapat memutus mata rantai penyebaran virus corona atau COVID-19. Pandidion na mapansing. Kepada anggota jemaat yang hendak mendaftar untuk pandidion na mapansing atau baptisan kudus anak dapat segera menghubungi PHMJ. Pokok-pokok doa dapat kita lihat pada warta jemaat yang sudah kita bagikan melalui grup. Selanjutnya, ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan. Pengurus Harian Majelis Jemaat dan Majelis Jemaat Pamulang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran kepada yang pertama, Esther Boru Purba, niombah ni Bapa Henry Purba, Alvaro Gabriel Siahaan, niombah ni Bapa David Siahaan, Bapa Rolindo Saragi, Syamas Andi Thomas Damanik, dan Bapa Bob Morgan Purba. Selanjutni tingting parduiton. Duit na masuk banta bani GKPS Pamulang bani minggu na berjalan ai ma besarni sebesar Rp4.523.000. Duit na kaluar ai ma sebesar Rp8.863.500. Total saldo kas ni GKPS Pamulang das bani sadari on ai ma Rp39.251.582. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon bani huriata GKPS Pamulang, sonari martonggo ma hita. Tuhan Allah Bapa kami yang berada di surga, kami mengucap syukur untuk hadirat Tuhan kepada kami di mana pun kami berada, Tuhan, yang saat ini sedang mengikuti ibadah minggu kami. Dan kami sudah mendengarkan warta kami, tingting kami, Tuhan, yang sudah kami laksanakan dan akan kami laksanakan. Kiranya Tuhan turut campur dalam rencana yang sudah kami susun, Tuhan. Kiranya seturut dengan kehendak Tuhan, dan kami percaya kehendak Tuhan yang akan jadi dalam semua rencana yang telah kami rencanakan. Begitu juga, Tuhan, dengan semua kegiatan yang kami laksanakan di GKPS Pamulang, Tuhan. Kami mengucap syukur kami masih dapat melaksanakan ibadah minggu kami, Tuhan. Sebagaimanapun kondisinya saat ini, kami tetap bersukacita, kami dapat menyembah dan memuji Tuhan. Begitu juga, Tuhan, keadaan keuangan kami, Tuhan, kiranya Tuhan memberkati semua yang telah memberikan persembahannya, Tuhan, semua yang telah marbanggal ni uhur, kiranya Tuhan memberkati mereka, keluarga mereka, mata pencarian mereka, Tuhan, dan kiranya kami dapat memanfaatkan kondisi keuangan ini, Tuhan, untuk kemuliaan dan kebesaran nama-Mu saja. Terima kasih, Tuhan, kami akan melanjutkan ibadah kami. Tuhan yang turut campur, hanya melalui Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dear paima ijalo hita hata ni Tuhanta marhitehon juak-juakni, pasirsir hita use dodingta hubani Haleluya nomor 257 ayat 1, 2 pakon ayat 3, sai martuah do marnunut. Porsaya i, i ma Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu, janah jalo hita ma hata ni Tuhanta, ambilan bani mingguta sadari on bani Minggu Exaudi, ai ma humbani buku Psalmen bindu 1, ayat 1 das hubani ayat 6. Sonon ma isuratkon: Hatuahon ni halak parpintor ampa hamagoan ni halak parjahat. Martuah ma halak na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardousa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai. Tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni, sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus, anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Seng sonai anggo halak parjahat, tapi songon lapa-lapa hinabangkon ni logou do sidea. Halani ai, seng tahan halak parjahat i lobei ni paruhuman, sonai homa pardousa ibagas sumpulan ni halak parpintor. Ai itanda Jahowa do dalan ni halak parpintor, tapi sai maseda do dalan ni halak parjahat. Jalan orang benar dan jalan orang fasik. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Bukan demikian orang fasik. Mereka seperti sekam yang ditiupkan angin. Sebab itu, orang fasik tidak akan tahan dalam penghakiman. Begitu pula orang berdosa dalam perkumpulan orang benar. Sebab Tuhan mengenal jalan orang benar, tetapi jalan orang fasik menuju kebinasaan. Ai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, nasiam bapa inang, ronsi age na maposo pakon ni sikola minggu, na beribadah hun rumah. Dob nongkan ipairik-irik hita teks ni ambilanta on, pengakuan atau pe pengalaman rohani na ialami ni parpsalmen, laho manobut hu tongah-tongah ni goluhta on, bahwa memang sebagai na tinompa, sebagai manusia kita mempunyai akal budi, artinya marpambotoh do hita selaku jolma. Tetapi sihol isobut marhiteihon ni teksta on, naha do tongon halak na porsaya in, naha do tongon hita laho mamakehon pambotoh na binere ni Naibata hu tongah-tongah ni hita selaku na tinompa. Na jelas memang, maningon iakui hita bahwa i tongah-tongah ni pargoluhan on, sai adong do na hurangta. Bahkan ari mangkatahon, buei do na hurangta. Hanya memang menjadi pergumulan i tongah-tongah ni kehidupanta, sebagai na tinompa, sebagai manusia, agak sulit bagi kita untuk mengakukan, laho mangkatahon hahuranganta ai i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Tontu porini isungkun, masih boi sonai tene. Kecenderungan do halak memang, bahkan domma gabe, kita katakan dalam tanda petik, mungkin gabe hasomalan na iajarhon ni age na i lobeita, orang tuanta, na iajarhon ni budaya, kan gati isobut ai, anggo boi do bapa, ulang ipatugah ganupan. Anggo boi ditutupi, itutupi ma. Bahkan anggo Simalungun, ulang ipataridah, ya rigat ni hio. Ya mari kita lihat. Na i do tongon na iarapkon ni Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on, domu bani aha na sinobut ni age parpasalmen ijon, memang hatahononta, ya bani haganupan, ya hahuranganta ai, ketika kita beritahukan kepada orang, anggo ipatugah hita ibani halak, ya memang boi do gabe terganggu halak, janah terganggu homa age hita. Tapi hita haganupan, sahali nari sihol hatahonon marhiteihon ni teks ni ambilanta on, bahwa memang biak ni do ai hita ibagas goluhta, ibagas na mandalani proses ni pardalanan ni goluh on, sai adong do tong na hurang. Ya. Pori hatahon ham pe lang adong hurangmu, adong do hurangmu. Pori hatahon pe lang adong hurangku, adong do hurangku. Karena Alkitab juga sudah mengatakan itu, bahwa tidak ada manusia yang benar, seorang pun tidak. Na sobut ai i tongah-tongah ni hita, laho padomuhon hubani aha na sinobut ni parpasalmen ijon, pasal hatuahon, pasal kebahagiaan. Ya, jadi anggo topik minggunta mangkatahon hatuahon ni halak parpintor. Ya. Hubani judul ni sobut hatuahon ni halak parpintor ampa hamagoan ni halak parjahat, jalan orang benar dan jalan orang fasik. Tapi na pasti memang isobut bani teksta on, martua ma halak na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat. Memang hita haganupan, Tuhan sudah memberikan kehendak bebas i tongah-tongah ni goluhta on. Kita bebas berpikir, kita bebas berekspresi, bahkan hita bebas do hita homa manontuhon sikap. Tontu hakmu do ai, hakku do homa ai. Setiap orang punya prinsip. Tapi hatahonon ma, i tongah-tongah ni goluh on, age pe memang kita punya kebebasan, age pe ai hakta do, bahkan hatahononta ma ai, apa yang kita pikirkan sebenarnya tidak boleh diintervensi oleh orang lain. Ya. Karena ya hidupku adalah hidupku. Aha na sihol huparayak, tontu adong do alasan-alasan domu hujai. Jadi kita homa ai tene, anggo mulak kita hu pudi hubani awal ni panompahon ai, bagaimana juga Adam dan Hawa ketika Tuhan memberikan kehendak bebas kepada mereka. Tapi ibagas kehendak bebas ai, domma ibere Tuhan aturan. Boi do panganonmu, tapi maningon botohonmu, on na madear, on na masambor. Artinya dalam kehendak bebas kita, gabe nongkan na sobut ai bebas do hita berpikir, kita bebas bertindak, kita bebas melakukan sesuatu, tetapi ada aturan na gabe patron i tongah-tongah ni kehidupanta on. I domu hujai do hita haganupan, tontu tangkas do ibotoh hita, aha do akibat, aha do konsekuensi na ijalo hita ketika kehendak bebas itu tidak kita gunakan sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan. Jadi, domma namin ihatahon Tuhan tene, ulang pangan buah ai nini, tapi ia ipangan do homa. Artini ai, na sonang hinan do sidea, tapi karena pelanggaran akan aturan, patron na domma ibere Tuhan, dobni memang gabe manaron do sidea ibagas na pasari-sari goluh ni sidea. Namin, marhiteihon ni teksta on, marhiteihon ni pasalmen on, kehendak bebas ai namin, maningon ma homa idihuti marhiteihon ni akal budi, marhiteihon ni pambotoh pasal na madear pakon ni age na masambor. Ai do isobut nongkan teksta on. Barang ise na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat, na martuah do ai. Boi ia papulihkon dirini humbani horja-horja na so madear. Artinya boi hita mangkorom dirinta, ase ulang mangkorjahon na ulang. Ulang taruyun bani horja na masambor, atap pe seng saor pakon horja hajahaton, seng sipangihut bani age tumpuan-tumpuan ni si Panrisai. Lalu yang menjadi pertanyaan, gabe sungkun-sungkun homa i tongah-tongah ni goluhta on, hunja do botohonta na madear do ai atap lang? Halani on gati gabe perdebatan i tongah-tongah ni kehidupan, age tongah-tongah ni kuria ni Tuhanta. Lalu ketika dipertanyakan ai tongah-tongah ni goluhta on, hunja do botohonta na madear do ai atap lang? Atap aha do na gabe dasarta laho mangkatahon bahwa ai dear atap sambor? Tontu balosni ibotoh hita humbani haganupan na ititahkon, na domma iaturhon Tuhanta ibagas Bibelta. I luar ni ai lang adong. Jadi titah ni Tuhan, aturan ni Tuhan, hata ni Tuhan do na gabe patokan ibanta, na gabe dasar banta untuk mengetahui yang mana pekerjaan yang baik yang harus dilakukan dan yang mana pekerjaan yang tidak baik, na masambor, na maningon isimbili hita atap pe ipadaoh hita. Halani memang hata ni Tuhan do na gabe dasar ni goluh ni halak na porsaya. Jadi dos do ai, songon na markendaraan tene. Ya, botoh hita ma aha do risiko. Sederhana do ai. Laho hujon pe dokkan na alami do ai kan. Sompat do naik otik homa kan. Laho ibaen sen hu kanan, hape laho kiri. Ya. Itu tetap pelanggaran. Tapi harus kita akui bahwa setiap pelanggaran, setiap horja na masambor, itu akan membuat kita menderita. Artinya, kita sedang berada di ambang kecelakaan i tongah-tongah ni goluh on. Memang na botoh sonaha ai tene. Memang agak maol do ya ajaron kan ai do. Age pe domma ibotoh namin, tetapi ya, songon istilah sonari ai ma kan. Domma tren, ya itu kan aturan itu kan diadakan untuk dilanggar nini kan. Lang homa sisipanon ibagas uhur, ibagas pikiran. Ya. Ya, domma tren sonari, ya ibaen pe aturan ai, silanggaron do ai. Bahkan kita cenderung membela diri kita ketika orang melanggar, dia kok bisa? Baen ma anggo laham dihut hu lombang, ihut ham. Ya, kan ibotoh hita do ai, salah do ai. I tongah-tongah ni gereja pe gati do sonai. Ketika ada orang yang melanggar, lalu itu menjadi perdebatan, mase sianu ai boi? Salah do na ihorjahonni, lang sesuai aturan. Nah, marosuh ma hita lang sesuai aturan. Jadi, ma nongkan ai na sinobut nami ai, ya, kecenderungan memang i tongah-tongah ni hajolmaon sangat susah untuk diarahkan kepada jalan yang sebenarnya sesuai hubani aha na domma iaturhon Tuhan. Age pe namin ibotoh hita bahwa setiap aturan pasti do arahni ai ma untuk kebaikan i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Anggo parpasalmen ijon mangkatahon, gabe harosuh do titah ai bani. Mase gabe harosuh? Halani ibagas ajaran ni Naibata ai do jumpahsi pasal arti ni goluh on. Ya, Anda bisa berbuat sesuka hati, tetapi alangkah baiknya, ya, jika berdampak baik pula bagi orang lain. Ya. Jadi anggo Paulus mangkatahon ai bani 1 Korin, ya, isobut ijai haganup do boi, tapi lang haganup padearhon. Haganup do boi, tapi lang haganup marguna. Ya, artinya Tuhan memberikan kehendak bebas itu kepada kita, tapi na ija do na marguna, janah na ija do na membangun. Marguna bani dirinta, marguna homa age bani halak na legan. Sahali nari, kehendak bebas kita, kita bisa berbuat sesuai dengan akal budi yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Tapi harapan ni Tuhan, mardampak ma ai bani dirinta, mardampak homa bani halak na legan. Dob ai na mangihut, sonaha do jolma na pintor na sinobut ni parpasalmen ijon? Jadi ilimbagahon do ai bani teks isobut, usih songon hayu na isuan, na sinuan i topi ni bah mardalan, marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus. Sagala hinorjahonni menjadi do. Ya, jadi sura-suranta do ganupan on. Ya, artinya, bahasa hita bani ayat 3, age bahasa Indonesia, Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya, apa saja yang diperbuatnya berhasil. Tontu do sura-suranta. Aha pe namin ihobaskon hita, apapun yang kita rancangkan di tengah-tengah kehidupan ini, tontu anggo boi berhasil ma. Anggo bani bahasa ni parpsalmen ijon, anggo boi manjadi ma. Ya, mase ipausih songon hayu na sinuan bani bah mardalan. Artinya, hita on manusia harus punya pijakan ataupun dasar dalam hidup. Maningon isadari hita bahwa goluhta on bersumber humbani Naibata na markuasa mangadongkon atap pe manjadihon hita. Hayu na sinobut ijon ai ma hayu na memiliki ketergantungan hidup hubani bah na mardalan ai. Artini hita haganupan, bapa inang sonai age na maposo pakon di sikola minggu, ase haganupan namin na tinompa ni Naibata ai bergantung ma hubani kuasa ni Naibata. Terlebih hita sebagai manusia yang sudah diciptakan untuk menguasai haganupan na tinompa na legan ai. Isobut homa marbuah bani musimni. Ya, marbuah bani musimni. Ya, on gati do homa gabe gangguan i tongah-tongahta kan. Ya, anggo boi namin marbuah torus. Tene. Sedih do kira-kira. Horjanta pe namin anggo boi ulang adong rugini. Disuan asi. Ya, niombah pe namin sonai ma kan, buah perkawinan, anggo boi namin bujur ma ganup. Sibalosi Tuhan, sipartonggo, sibalosi ajar. Ya. Ya, ai do sura-suranta, janah domma gati homa ikumandangkon hita marhitehon ni lagu kan. Anggo parangirta iboto do ai kan. Boru na bujur. Bujur toruh maruhur. Boru ni Simalungun nini homa kan. Parminggu homa, pakon na legan, pakon na legan. Ya. Tapi hita haganupan, tontu lang jumpah hita hal na sonai ai. Lang ai na sihol sobut ni parpsalmen ijon pasal na marbuah ai. Tapi sobut do, marbuah bani musimni. Jadi hita haganupan, ulang holi dong ibagas pikiranta, apalagi hita na bujur on. Ya, na bujur marminggu on kan. Bujur marminggu, bujur partonggoan, ya, bujur homa mangkaholongi. Jadi nuhurta sonon, ulang halani ibaen ham na madear, mintor madear boh ma jaloonmu. Oh ya, kan ai do. Baen hita na madear, mintor madear. Sian namin hita beribadah on holi, mintor adong na chatting misalni kan, ipuji ma namin hita ganupan. Ai ma sura-sura. Kan ai do. Langkonsi, nah, hita ma mambalosi. Iya. Dong do halak mangkatahon, percuma, nini kan. Maloja hanami. Na sihol sobuton marhitehon ni ai, bapa inang, age na maposo, lang adong na soya, ya. Tidak ada yang percuma. Segala perbuatan yang kita lakukan i tongah-tongah ni goluh on. Gati do isobut homa ai, ma pandita mate-mate na bujur nini, lang ongga mate-mate na bujur. Ya. Ai istilah do ai kan, ma mate-mate na bujur nini kan. Lang adong ongga ya, artinya sahali nari seng ongga soya. Ya. Halak na mangkorjahon na madear. Isobut nongkan ijon bani musimni, jaloonni do buahni. Lang ijalo ham, ya, ijalo parrumahmu. Lang ijalo parrumahmu, ijalo niombahmu. Lang ijalo niombahmu, ijalo pahompumu. Ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na so marsogam ni uhur bangku. Kalau kita terjemahkan, ginompar ni halak na lang ongga mangkatahon soya mangkorjahon na madear. Amen. Lang ongga soya. Ulang holi da, aduh lalap nimu. Malas ma uhurmu, anggo ipanalom ham. Ya, janah ulang marungut-ungut. Lang soya ai. Ya. Hasilni lang patar. Age aha isuan ham marmusim do ganupan. Ya, durian pe marmusim do, mangga pe marmusim do. Ya. Ya, segala sesuatu ada saatnya nini Salomo ai tene, bani Parambilan 3 ai. Dong do, tapi bani panorang ai, mari kita selalu, ya, melakukan aturan na iharosuhkon ni age Tuhanta. Dong panorang marsuan, dong marbabo, ya, anggo marjuma ai tene, dong marpariama, Ya, adong do panorang mendidik niombah. Walaupun kita harus, ya, kita katakanlah, ya, berpikir keras, adong do panorangni ai. Tapi yakinlah, bani panorangni, ya, marbuah do. Janah ai do jaloonta. Dob ai na mangihut hita haganupan, halak parpintor maningon do homa mandalani na ginoran proses kehidupan. Ya. Mandalani hita do proses ni goluh on. Age bani masa-masa sonari on, age bani masa pandemi, kita juga harus jalani bahwa ini adalah sebagai satu proses untuk membentuk kita sebagai halak na porsaya. Ijon pe boi do iuji homa hita, apakah memang i lobei ni Tuhan in kita ini sudah benar atau tidak. Domma korjahon na madear do hita atap na lang. Gohat na legan manobut ai, sedo homa halani bayak ase igoran parpintor, janah sebalikni jolma na masombuh, ya, isobut halani parjahat. Tontu lang ai, sedo ai. Tapi sonaha do ase bani haganupan liku-liku ni kehidupan on, totap hita marpangarapan bani Tuhan, songon na sinobut ni Paulus ai bani Rom 8 ayat 28. Ulang sangga marduit, rajin hu gareja. Ya. Sangga lang marduit, seng hu gareja. Ya. Artini ai hatahonon ulang hapintoranta, ya, artini hapintoran dalam arti halani hita domma ipintori bagas Jesus, ulang haporsayaonta haporsayaon na situasional. Ya, jadi au cara pribadi tetap do bergumul bani masa pandemi on. Tapi na hupergumulhon lang virus ai, hajongjonganta do sebagai halak na porsaya. Nah, hanani, boi do taridah hadohoranta bani Tuhan, boi do taridah bahasa memang pitah Tuhan do na iajamkon hita bani haganupan na masa on, ase hatahonon, ya, unang lamin situasi atap pe kondisi na manontuhon haporsayaonta. Ai kan gati do sonai. Mada calon samas ma ham, ya, poso pe, ini kan. Ya. Ah, tene, sintua ma ham tene, ya. Lape panorangni. Ya. Ya, ulang be kita marpanorang. Artinya, age hajongjonganta selaku parhorja, age pagori ni kuria in ibagas na beribadah hubani Tuhan, laho pataridahkon hatarimakasihonni, laho pataridahkon pamboban ni Tuhan i tongah-tongah ni goluhni, ulang namin sahali nari itontuhon situasi. Anggo na madear, jumpahan na madear do. Janah on ma sijolomanta hita haganupan, bapa inang na hinaholongan ni uhur ni Tuhanta. Ase pondok ma hatahonon i tongah-tongah ni pargoluhan on, dong hubani pangakuan ni parpasalmen ai. Memang maningon do ihagigihon hita, isimbili hita halak parjahat. Bahkan ipatorang do ijon, sonaha use anggo halak parjahat. Anggo sobut teksta on, ai ma na mangajamkon dirini sandiri, na pasautkon aha na ibagas uhurni, anggo ijon isobut songon lapa-lapa na hinabangkon ni logou do sidea. Ya, masih isobut songon lapa-lapa, na parlobei soya-soya do na mangkorjahon hajahaton. Age so na hagogohon ni sidea mangkorjahon na so sintong, na so daulat, totap do talu bani ujungni. Ya, hape hita marosuh monang bani ujungni. Ya, lulus bani ujian, naik kelas bani panorangni, ai do hita marosuh. Tetapi ijon isobut parpasalmen do bahwa horja ni halak parjahat na lang mangirikkon Tuhan, na mangandalhon dirini sandiri, maseda do bani ujungni. Seng siparbagian sidea bani idop ni uhur ni Naibata, janah ibagas uhuman do sidea, songon na isobut Paulus ai bani Epesus 2 ayat 2. Dob ai na paduahon, iarohon parjahat do sagala hajahatonni. Buah ni hajahaton memang mantindo mungkahni, tapi uhuman do sipaimaonni. Artini ai, mantin bani mungkahni, tapi soya-soya do bani ujungni. Ai do isobut bani teksta on, seng tahan sidea bani ari paruhuman ai, seng adong hamonangon ni halak na mangkorjahon hajahaton. Hita haganupan, domu hubani doding rohani Simalungun, na domma gati homa didokon hita, isobut, i lobei-Mu Tuhan, talar do haganup. Ya. Lang adong na ponop. Jadi halani ai, pori pasitongkap pe dirimu i lobei-lobei ni halak, na sintong ma. Tapi Tuhan melihat kok, ya. Idah Tuhan do haganupan, lang adong na ponop. Ya. Age ijai pabuni ham, lang adong na ponop i lobei ni Tuhan in. Halani ai, dear ma iparuhurhon hita hata ampa aturan ni Naibata, janah ai ma baen hita dasar bani goluhta on. Artini ai, hita haganupan, aturan atap pe titah ni Naibata, sedo laho mangambati siparayakonta i tanoh on. Dan perlu kita uji, bahwa ketika kita tetap berjalan dalam aturan Tuhan, ipala-palai hita mangkobaskon, mangkorjahon aha na iharosuhkon ni Tuhan, tontu aha pe na iharosuhkon hita i tongah-tongah ni dunia on, jumpa hita do ai. Tontu ai do homa dasar ni Jesus mangkatahon tene bani Matius ai tene. Ya. Parlobei ma pindahi harajaon ni Naibata, dob ai tambahkononku do, ya, haganupan na porlu bennima. Ase hita haganupan, kuria hinaholongan ni Tuhanta, marilah kita tetap hidup sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan i tongah-tongah ni pargoluhanta on, halani hata ni Tuhan do na mampargogohi hita, hata ni Tuhan do homa na mamparmaloi hita, hata ni Tuhan do homa na mangajari hita, sehingga kita menjadi, ya, bijak i tongah-tongah ni goluh on untuk menanggapi segala sesuatu, bahkan untuk melakukan segala sesuatu domu bani rosuh ni Tuhanta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ondos hata-Mu hu tongah-tongah nami bani panorang on. Urupi Ham ma tongon hanami Tuhan, ase sadalan tongon sura-sura nami pakon ni age na hinorjahon nami. Tongon sura-sura ni haganupan jolma do Tuhan, ase jumpahan hatuahon, jumpahan kebahagiaan ia ibagas pardalanan ni goluhni i dunia on. Tarima kasih ma Tuhan, domma ihatahon Ham hubannami, bahwa na jumpahan hatuahon, na jumpahan kebahagiaan yang berbahagia, ai ma jolma, halak na porsaya, na totap mandalankon aturan-Mu, na marosuh bani titah-Mu, na marosuh bani hata-Mu, janah in ma tongon Tuhan na gabe bagian ni goluhni arian pakon ni borngin. Pos do uhurnami Tuhan, marhiteihon ni hata-Mu in, lambin ipargogohi Ham hanami, lambin ibere Ham pangarusion hubannami, ase boi tongtong Tuhan, ihajongjongkon hanami aturan-Mu bani pardalanan ni goluhnami. Halani marhiteihon ni in homa, boi do manjadi haganupan na hinorjahon ni tangannami. Tongon Tuhan, rosuh hanami, ase totap hanami jumpahan gogoh bani goluh on, songon hayu na isuan i topi ni bah mardalan. Tontu in ma homa pangarapannami Tuhan. Janah yakin do hanami, anggo totap do hanami ibagas Ham, ijin do hanami totap boi Tuhan bertumbuh domu bani proses pardalanan ni goluh na ibere Ham ope hubannami. Janah yakin do hanami Tuhan, marbuah do in bani panorangni. Ase marhiteihon ni haganupan na ilahoi hanami, na ihorjahon hanami Tuhan sadokah goluhnami on, na marpardomuan bani hata-Mu, ase ulang tongon Tuhan gabe mandolei hanami hinorhon ni buei godaan-godaan, bahkan ra do homa Tuhan adong cacian humbani halak na legan. Tapi maningon totap do hanami hot bani hata-Mu, halani adong do Ham na gabe hasomannami, na laho manlopusi haganupan tantangan, persoalan i tongah-tongah ni goluh on. Tuhan, urupi Ham homa hanami, ase pardalanan ni goluh on, selaku halak na porsaya sebagai orang Kristen, ase ulang namin Tuhan gabe hakristenon na situasional hanami on. Artini ai, ketika kami memiliki sesuatu, lalu kami mengakui keagungan Tuhan, Lalu ketika kami diperhadapkan dengan persoalan, gabe galek hanami Tuhan, terlebih Tuhan, bani masa pandemi COVID-19 on, tongtong pahot Ham uhur pikiran terlebih age haporsayaonnami. Ase totap Tuhan, pitah Ham na gabe andalannami, janah iakui hanami Tuhan, sai na ipasirsir Ham do haganupan na porlu bani pardalanan ni goluhnami on. Lang ipaturut Ham hanami Tuhan tarpador, lang ipaturut Ham homa hanami on ale Tuhan lang mangan lang minum, halani yakin do hanami, Ham do na pasirsirhon haganupan na porlu bani pardalanan ni goluhnami bani haganupan situasi. Tarima kasih ma Tuhan, tonggohon hanami homa age haganupan pagori ni kuriaMu. Na riap hanami Tuhan beribadah, gabe sediahon rumah, tapi yakin do hanami Tuhan, hadir do Ham marhiteihon ni hataMu, marhiteihon ni ibadah minggunami on, i tongah-tongah ni hajongjongan ni sidea, i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Halani ai Bapa, tongtong ojur Ham hanami haganupan, age bani masa pandemi COVID-19 on, ase ihaporluhon hanami tongtong parsaoran pakon ni Ham, marhiteihon ni persekutuannami, baik marhiteihon ni ibadah minggu, ibadah partonggoan, ibadah ni inang pakon ni age kategorial na legan. Halani in do tongon Tuhan homa na gabe bohalnami, kekuatannami, laho menghadapi situasi na ihadapi hanami bani panorang on. Humbani pagori ni kuriaMu Tuhan, na ibagas na hurang sehat, halani hagalekon ni angkula, baik na ibagas pemulihan ronsi age na irawat i rumah sakit. Tongtong pahapkon Ham Tuhan, bahasa na tongtong do hadir Ham i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea. Janah in ma homa Tuhan na mangungkab hauhuron ni sidea, age pe tongon Tuhan ibagas na hurang sehat, tetapi mereka tetap beribadah hanya kepada Tuhan. Age hubani na marulang tahun Tuhan, tongtong homa goki Ham malas ni uhur ni sidea ibagas Ham, lambin berhikmat, lambin bijaksana ma sidea hajok kelebihan ni ari, dan mensyukuri setiap perbuatan Tuhan ibagas pardalanan ni kehidupan ni sidea. Ronsi haganupan Tuhan, horja i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Pamulang on, bani masa pandemi COVID-19 on, pos do uhurnami ale Tuhan, na terbaik totap do in boi iidangkon kuriaMu on, bahen hasangapon ni goranMu. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus on ma tonggonami. Amen.